2 botellas de tequila. ¿Esta que yo te compró? O si no, pues decimos adornando con los guapangos. Beisbolista. Aquí que le va a montar. Cuidado, empieza la vuelta, empieza la vuelta. La fiesta de reparo, señoras y señores. Ese no es. Cuidado, cuidado, toca, cuidado. Ese no va a echar una mano. De la Unión Americana, échale guapanguito. Se toca con este ejemplar, ensayaba García. Y saludos, señores, todito, empieza la vuelta, empieza la vuelta. Sonido se fue, y no se por confiar en este gran equipo a nombre del señor Luis García de Rancho El Comuchín, de mi compa Harry. Gracias, señores, nos vemos hasta la próxima.